Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou. Y pueblo un feliz anochi. Welcome un bia mas den e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel presentá dor di Movementu Futuro Kòrsou. I shonnan bèrdat, un mihó Kòrsou ta posibel, pero no bou di e sirkunstanshanan aktual ku nos ta bibando den dje. Awe, desempleo ta reinando, ekonomia mal pegá. Anto, esei ta e realidat. Un gobièrnu ku den diesun luna a manda 2000 yu di Kòrsou kas ku medidanan ku nan a tuma. Anto, te ainda nan no ke atmití ku ta base di nan desishonnan di kooperashon e situashon awe ta manera e ta. Pero, promé ku nos drenta den e tema, puntonan di kontakto, sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, 5 18 24 58, pe WhatsApp i tambe e mensahenan di teksto. E BB Pen di MFK, 265 FB 17B. Mi ta bolbe ripití, e BB Pen di MFK, 265 FB 17B. Nos adrès elektróniko, info@mfk.am. Mi ta bolbe ripití, info@mfk.am. Por sigui nos atraves di e kanal di Ustream, bo ta bai na ustream.tv/channel/SchotteGerrit. Mi ta ripití, ustream.tv/channel/SchotteGerrit. Òf bo ta bai na nos kuentanan di Facebook, bo ta bai na facebook.com/SchotteGerrit òf facebook.com/MovementuFuturoKòrsou, pegá na otro. Ora bo drenta den e kuenta di Facebook, bo ta weta un logo, Live TV, i for di einan bo por klek i wak tambe e programa aki kompletamente digital, transmití ku no solamente audio, pero tambe ku imágen. For di den studionan di Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Nos kuenta di Twitter, @GerritSchotte, nos kuenta di Twitter. Si bo sigui nos via di Twitter, bo ta haña di tweet outomátikamente nos komunikadonan, portretnan, videonan, update di tur lokual ta sosodé i tambe nos kuenta di Instagram, @GerritSchotte. Sumanta mi ta kere awe laga nos update Instagram ku un di portretnan djayera na evento di Sigurami huntu ku e astro di beisbòl awe, e rei di home run di e liga hapones profeshonal, Coco Valentin. Instagram, nos adrès ta @GerritSchotte riba Instagram i tambe manera ta kustumber kaba den oranan di mèrdia mañan bo por haña nos programa kompletamente digital di upload riba youtube.com. Bo ta bai na youtube.com, bo ta search Gerrit Schotte, bo ta haña nos kanal i einan bo ta haña tur nos programanan digitalmente di upload. Pa esun ku no a skuch'é awe, por skuch'é bèk di nobo i esun ku ke ripití pa kualke un motibu, tambe ta bai riba e kuenta di YouTube i bo ta haña nos programanan kompletamente digital di upload. I shonnan ke sa ku nos a kumpli ku e parti kaminda di puntonan di kontakto ku nos programa i tambe e maneranan pa por sigui e programa aki via di mundu digital. I di mes tambe bo tin Radio Mas 99.7 ku tambe ta riba e struktura di internet via di basilachill.com. Awe, un programa ku diferente puntonan, puntonan aktual di polítika, pero relatá bèk na lokual ku awe nos ta trata di trese dilanti. Un mihó Kòrsou ta posibel. Ta posibel, pero shona no bou di e sirkunstanshanan aktual. Nos mester reformá nos struktura gubernamental. Awe, kontesta di un karta di presidente di Parlamento, ayera, un karta kaminda ami i tambe señor Charles Cooper a manda pidi un reunion di lidernan di frakshon pa na un dado momento nos papia over di locual a bin ta acontece e ultimo simannan aki. A resulta awor cu tabata tap Procurador General for di aña 2011 a bin haña artefacto tambe di tapmentu den mi auto y awe su manda pasa mi amigu djawe tardi front page aparentemente tabata tap ilegalmente gobierno Boneriano for di aña 2005 te cu aña 2010. Cinco aña tapmentu ilegal di gobierno Boneriano dor di Servicio di Inteligencia di Hulanda. Esaki ta un relato así dor di NRC Handelsblad. Ate aki, front page awe, Politici Bonaire illegaal bespioneerd door AIVD, cu ta e Servicio di Inteligencia di Hulanda, y esaki ta blijk uit onderzoek van NRC Handelsblad. Ja, shonan, aparentemente cu aki ta birando un custumber den Reino Hulandes y ora Hulandesnan den Tweede Kamer kier a reclama over di locual Merca tabata haci, aparentemente Hulanda tin años ta haci esaki cu islanan Antiano. Nan ta haci manera nan ta sorprendi y ta resulta cu nan tin ta bespiona gobiernonan, politiconan na Corsou y na Boneiru sigur, segun e ultimo acontecimentonan y trambe Procurador General cu ta hefe di Ministerio Publico cu awe no ta un secreto publico mas cu e tambe a indica y confirma na nos persona cu e tambe tabata ta blanco di esnan cu ke scucha, locual eigenlijk nan no tin mag di scucha. Ta bo privacidad, locual abo ta haci, tenzij tin un motibu pa scucha locual bo ta haciendo. Por ta bo ta forma parti di un circuito cu ta funciona den algo ilegal y nan por cana e proceso conforme ley pa haña pakico di scucha bo conforme e ruta ilegal. Tur kos ta indiká ku esaki tabata sosodé di un forma ilegal. Awor aki ta resultá tambe ku den e último dianan aki, hefe di RST a sali papia. Nos no sa pakiko, nos no menshoná nan nòmber. Mi ntende niun otro hende, mi abogado tampoko menshoná nan nòmber. Diripiente nan a sali papia i kuminsá duna boka na lokual ta sosodiendo. Sapato fetnan, mi no sa, sapato pasnan. Geen idee, pero mi ta kere caminda tin huma, ta tin candela. O no, Chris? Shonan, spionahe di Procurador General, spionahe di miembronan di Parlamento, spionahe di gobierno Boneriano for di aña 2005 te cu 2010. Bon, por ta en stop ainda. Segun NRC Handelsblad su onderzoek awe den un di e korantnan djatardi. I asina ki nos a sigui, pero kiko nos a hasi? Nos a manda pidi un reunion di lidernan di frakshon. Anto aparentemente lidernan di frakshon no ta interesá pa papia over di lokual ta sosodiendo ku un lei eksistente ku nos tin ku ta protehá abo, kada un di nos den e siudat aki, den e pais aki, kontra akshonnan ilegal ku ta drenta bo privasidat. Aparentemente, niun parlamentario awe ku ta lider di frakshon den parlamento no ke papia over di e tema aki. Awe m'a yama tres di nan, dos di nan a kue telefon, nos a papia over di e tema, nan no tin interes pa papia den un seniorenconvent over di esaki. E di tres, m'a yam'ele tres bia, no a kue telefon i otronan ta den exterior na Panama. I. A puntra si un reunion públiko si nan lo firma mei, un di nan di e tin ku bai bèk su partido, bai check wak si esei por. E mes a proponé ku eigenlijk e ta mas, e ta sinti mas por reunion públiko. Ora puntra el ku e ta firma mei pasobra mi ta bai yama un reunion públiko, el a baila anto e di ku e tin ku check ku su partido, ta den su todo derecho, e di ku promé ku atardi bòltu lo yama bèk. Te awor aki na nos wak ni un mes kòl. Aparentemente nos ta kla pa tolerá infrikshon den privasidat di magina bo, parlamentarionan. Hende ta skuchando kosnan ku nan kosnan ku nan no tin ku skucha. Bo kombersashon privá ku bo yu Bo kombersashon privá ku bo señora, bo kombersashon privá ku ken ku ta, nan ta skuchando. Anto, aki na Kòrsou, legisladónan, esnan ku ta traha aprobá lei, ta indikando ku nan tin nada kontra. Laga e práktikanan aki si, ah, ta tanten ta ku Gerrit Schotten, ta oké. Pasá mi tei pa mi tambe a sa redu. Shownan, un bèrgwensa nashonal. Un estado di derecho ku na final di dia ora bo konkluí aki, ken ta manda? Ta ken ta mandando den e pais aki? Hm? Bo ta puntra bo mes, ta ken ta dirigiendo e pais aki? Spionahe. Hendenan ku a bin den e pais aki ku tin un pakiko di hasi un trabou, anto a disidí awor aki ku nan ta bai over na spioná. Spioná pais. Spioná polítikonan, spioná atversario polítikonan ta sosodé promé ku 2010 kaba. Sí. VNA tabata spioná atversarionan polítiko di e gobièrnu di akel entonces. Sí. E aparato a bira un aparato usá dor di polítika pa spioná atversarionan polítiko. Ta asina nos pais a wòrdu goberná. Anto aparentemente awe Niun hende ke duna kara n'e realidat. Prokurador General, miembro di Parlamento, gobièrnu boneriano, shonnan den tempu di Antias Hulandes, promé ministernan di Antias Hulandes ku tur ta ta yu Kòrsou, a aseptá ku ta spioná gobièrnunan di otro isla. Asina leu nos a yega den e pais aki. Anto nos ta traha lei? Lei pa kiko? Nan crees? Ley pa kico? Ley, anto na final di dia ta kibra tur ley? Shownan ta den ki ki banana republiek nos ta bibando den dje awe? Ha? Pueblo, splica mi dia pa dia no. Mi ta mas convenci cu di si no bin un reforma lo mas pronto posibel e pais aki Next time cu tin escogencia di cambionan di structura estatal, lo no sobra nos nada otro di entrega pasobra nan ta destruyendo e pais. Bo sa dicon? Nan ta cogiendo control tur caminda. Trata na bagatelisa kibra esnan yunan di Corsou cu tin pasion y amor pa traha Pa abo, pa nan por perdurá i sobrebibí ku práktikanan ilegal, destruyendo bo hendenan kaminda abo tin simpatia p'e. Dikon? Pasobra despues di un, despues di dos, despues di tres, despues di kuater destruí, Ken mas tin gana di drenta den e mundu polítiko aki bou di e sirkunstanshanan aktual? Tira doi pará, pero esnan ku realmente ke men e kos bon pa abo, ta keda hasi lokual nan ta hasi. Pasobra e stul aki, lokual e ta komi bebe, ta hopi mas ku legria, felisidat I por ta biba dushi no, shonnan. E sirkunstanshanan awe di e trabou aki no ta brinda ningun tipo di garantia. Funshonnan polítiko awe no ta nada duradero. I sigur bou di e sistema ku e kosnan ta bayendo awe, mas i mas. E ta duna e indikashon ku mester reformá e sistema aktual. No por, shonnan. Nos ta traha lei, anto pa sierto hende den e pais aki pretendé ku nan ta manda, nan ta heer en meester den e pais aki? Pakiko? Nan ke dominá. Shonnan, lanta un lista polítiko no, bai un kampaña elektoral, wak ku bo ta gana simpatia di e pais aki pa bo dirigí o manda den e pais aki. Anto awe, wak kiko bo realidat ta. 2000 hende a pèrdè kuponan di trabou den e último 11 lunanan. Tende kinan dia awo. Shonnan, ta tur dokumento ta yega serka nos. Huidige regeringsbeleid. De heer Asjes geeft aan dat er gewerkt dient te worden op een agressieve PR-campagne om alle negatieve berichtgeving van de afgelopen weken te, te, te weerleggen. Asjes ta bisa ku mester bin un kampaña mediátiko agresivo pa kontrarestá tur e informashonnan negativo den media ku ta saliendo. Verschillende ministers zijn met de heer Asjes eens dat het gevoel in de media wordt opgewekt dat het slecht gaat met ons land, de economie, werkloosheid enzovoort. Varios minister, sintá den Conseho di Minister, ta eens ku meneer Asjes ku media, medionan di prensa awe ta kreando un situashon indeseabel den e pais aki dor di informashonnan tendensioso ku nan ta sakando di nos ekonomia i di e desempleo. De negatieve berichtgeving wordt al gauw door de publieke opinie overgenomen, waardoor het huidige kabinet te maken krijgt met constante tegenslagen vanuit de media. E informashonnan mediátiko negativo ta wòrdu tumá dor di opinion públiko, dor di pueblo, dor di esei e gabinete aktual ta hañ'ele ku gòlpinan konstante den medionan di prensa. Asjes wil graag dat geldmiddelen beschikbaar worden gesteld om een extern bureau aan te trekken om deze agressieve PR-campagne het hoofd te kunnen bieden. Asjes ta pidi sèn wòrdu butá disponibel pa e por atraé un consultant externo pa asina nan por hiba un campaña di PR, un campaña mediatico agresivo pa contraresta e realidad cu economia ta pega y cu tin y ta heers desempleo den nos pais. Y e ta sigui, Hij zal zo snel mogelijk met een stuk inzake het bovenstaande naar de Raad komen ter fine van beraadslaging. Ku e ta bai prepará un dokumento pa bin bèk Konseho di Minister pa asina por aprobá esaki den gobièrnu. Shonnan, ban analisá un ratu. Asjes ta indikando ku medionan di prensa ta pintando ku Kòrsou ta bayendo malu. Anto shonnan, mi ke tende di boso Kon bosan ta bezig ta eksperenshando Kòrsou den e último 11 lunanan? E liña di telefòn ta ocho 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 nuebe nuebe shete. Mi ta ripití, ocho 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 nuebe nuebe shete. Kuater bia ocho, nuebe nuebe shete. E liña di Radio Mas pa mi tende di boso. Ku si ta media ta pintando e kos robes òf ta hudido mes e kos ta. Sta abri liña? Un mihó Kòrsou ta posibel. Un felis anochi. Bonochi meneer Slotte. Bonochi señora. Un señora di Buena Vista, Mister Asjes no, dos aña pasá El a primiti di subi e penshon. Awor ku el a sinta ta mata e ta mata hende. Abo so ku bo gobièrnu pa salba Kòrsou. Un elekshon nobo mester bini. Ok. Sí. Ami ta un zestig plusser, mi ke esei mas pronto ku ta posibel, pasobra asina ki hende no ta bira mas tristu, bo por hasi nada, bo por kumpra nada. Kua bario dushi? For di kua bario? Buena Vista. Danki. Ok, danki. Bonochi. Bonochi. Kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Ta prensa ta bezig ta konfundí pueblo òf di bèrdat ekonomia ta pegá anto desempleo ta reinando? Un mihó Kòrsou ta posibel. Felis anochi. Shownan, Asjes a disidí den reunion di diestres di novèmber i tur minister òf mayoria minister a indiká ku nan ke bai atraé un kompania, un consultant eksterno mediátiko pa hiba un kampaña agresivo di PR pa kontradesí ku ekonomia ta pegá i ku tin i ta reina desempleo den nos pais. E liña di telefòn ta abrí kuater bia ocho nuebe nuebe shete. E pregunta ta, Ta prensa ta pintando un kos ku no ta klòp òf ta realmente nos tin un ekonomia pegá i desempleo ta reinando na Kòrsou n'e momentunan aki? E programa aki no, awe nos tin dokumentonan kaminda e aktual gobièrnu ta bai gasta bo sèn di belasting pa gaña bo ku kos ta bon, ku un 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 kampaña agresivo di PR. Un mihó Kòrsou ta posibel. Un felis anochi. Bonochi. For di kua bario? For di kua for di kua bario bo ta yama? Palo Blanco. E pregunta ta, prensa ta pintando e kos mas pió di lokual e ta òf ta realmente asina? Ok. Bon. Duidelijk. Danki. Esei tabata Palo Blanco. Buena Vista tambe señora e di elekshon awor. Zestig plusser. Shownan ke kumpra kuater edifisio ku ta grens ku Patereeuwensweg. Ke kumpra e tereno di e parkeerplaats di Hamelberg. Awoki ke kumpra e edifisio di Shopping Center Colon. Ke kumpra e parkeerplaats di Sehos. Shownan, ma kere na yanüari no a bin ku un pakete di medida kontra pueblo paso situashon finansiero tabata ta grave. Kon por ta ku awe tin asina tantu sèn pa kumpra asina tantu kos? Anto tereno di Amstel ta para blo bashí, kla pa traha hospital. Un mihó Kòrsou ta posibel. Felis anochi. Felis anochi. Kua bario? Tera Kòrá. Tera Kòrá. Tera Kòrá bisa mi. Hende, e loke un otro bisa ku nan ta bisa ku prensa ta bisa ku bo ta mas. Anto nan, si nan ke trese mas e kampaña. ku nan ke trese, ku nan ke bisa kos ta bon. Esei ta gewoon palabranan ta. Tin hende mes ta sinti ke no ta bon. Pues imposibel ku un kampaña tene por trese algu positivo òf un mentalidat positivo pa pueblo. Pasobra tur hende ta sinti, hasta esun ku ta trahando, esun ku no ta trahando, i pió ainda esunnan ku ta trahando mes ta sinti algu ku nan salaris mes no ta yega pa cumpli nan gastonan tur luna. Danki. Tera Kòrá Tera Kòrá Un mensahe mi ke bisa bo. Mañan nos ta selebrá, nos ta konmemorá sinkuenta aña ku nan a asesiná John F. Kennedy. Mañan, bintidos di novèmber diesnuebe sesenta i tres, sinkuenta aña pasá. Nan a mata presidente, e di 35 presidente di Merka a wòrdu asesiná. Anto JFK a bisa un kos mas importante: "If a free society cannot help the many who are poor, it cannot save the few who are rich." Awe, den e pais aki, esun ku tin i esun ku no tin ta sintiendo e gòlpinan di e ekonomia ku ta mal pegá. Anto, e gobièrnu aktual, ku mayoria hende no a vota, wak, na na mi kue asina aki, un hòmber ku den dies aña den polítika nunka no a logra bula mil voto di konfiansa den su direkshon, e ta sirbi. E ta sirbi to. Chris, si bo tin dies aña den polítika, anto dor ku ta tin gobièrnu sentral ku gobièrnu insular, bo a bai mas elekshon ku solamente dos. Anto dor ku gobièrnunan ta kai ta tin mayor di elekshon den dies aña, no? Si den polítika, mi amigu bon, bo ta zuiver den bo trabou, bo sa bo trabou bon bon. Schoenmaker blijf bij je leest. No bin pretendé di bira polítiko, anto ora bo haña bo seifer di rapòrt ta resultá ku bo yega bo logra bula nunka 1000 voto. Nunka! Awor a bira prome minister, shownan no verwagt nada otro di lokual nos ta bezig ta eksperenshando awe di e gobièrnu aktual. E liñanan ta bri kuater bia ocho nuebe nuebe shete. Nan ke bai gasta awor aki sèn di bo di belasting, pagadó di belasting, pa hiba un kampaña agresivo mediátiko pa bisa bo ku kos ta bon, kos no ta malu, ta prensa ta gañando bo ku 2000 hende pèrdè trabou. Un mihó Kòrsou ta posibel. Un felis anochi. Scott, un felis anochi pa bo tambe, igualmente. For di kua bario? Montaña Bou. Montaña Bou. Scott, wak, bo sa ki ta pasa no? Bo bai studia e kos di e gobièrnu aki. Anto bo bai ripará ku, laga mi ku e dosnan ku mi ku mi ta kome studia ta Alex, Alex Rosario anto ku Ivan Rasha. Wak ki ta pasa aki, Scott. Awor aki ta bo so e kontrinkante fuerte ku tin awor ki ta bisa flat na Kòrsou. Anto nan tur awor aki tin miedu di so miedu ami tin miedu ora si hubiera eleccion so ta kere mas sigur un bo un tin nun di nan ku por gana bo anto e kos ta e problema awor ki dje gobierno so nan sa kiko ta bay pasa. Ke ken bo ta kere ta bezig ta tap mi? Oblé? Ken bo ta bezig ta tap mi awor aki? Esei mi tin masha bichi mi ta papia ku bo lokual ku mi a saka mi konklushon. Pero bo ta kere ta pasobra no tin adversario politico nan ta bay over na hasta wega sushi? Esei ciertamente un posibilidad cu ami ta mira. Ok. Como dentro a ta laatste ki djadomingo toevallig mi a tende Angelo Vicini na radio. Correcto. Y el a tende el a tende haci un encuesta pura pura. El a puntra si bin un eleccion hopi ken nan ta kere ta gana. Anto nan un par hende bay a bisa a la Scott ma scucha mi ntende nun bisa pais nun a bisa nacional nos a bisa pueblo soberano anto 17 a bisa pas anto a baña 14. Como den gewoon el a tene cuesta. Sí, sporadis. Gewoon diripiente abri liña. Correcto, ke esei a tende djadomingo. Correcto. Nan ta conta e votonan. Dus Montaña Bou, prensa ta gañando ku situacion ta malo of situacion ta malo di berdad? Scott, Alex Hou Flat, situacion ta malo di berdad. Ok. Ke men di sienta flat flat di sa. Ke men mane ami ta mire, mi ta den kai otro ora, anto mi ta sinti prensa papia berdad. Ok. Bon ne, esei mi esei mi mi ta kere bisa. Montaña Bou, danki. Anto sigui bai dilanti no. Sigur sigur, ku boso den kompania. Danki. Thank you. Shownan, hopi mentira di parti gobierno y awor ate parlamentario Welsu gañando riba señor Americo Todey na CBA den noticia. E di cu señor Todey no sa con e proceduranan di tumamento di hende den gobierno ta. E di cu contractnan di seis luna no tin no di bin gobierno. Shownan, nos tin e documento. Ate aki, e documento ta indica cu gobierno dia 13 ei a bai di akuerdo pa duna gevolmachtigde minister, señora Marvelyne Wiels, pa e por bai over na atraé tijdelijke arbeidsovereenkomst van maximaal 6 maanden voor functies, diferente funcion, y el a bira un decision di gobierno. Stuknummer. 2013 slash 59337, stuknummer 2013 slash 60 60 9, 2013 slash 36 964 i 2013 slash 04 00 22. Señor Wilson di ku e desishonnan di kontraktnan di seis luna no tin no di bin seno di gobièrnu i wòrdu aprobá. Shonnan, gef men no, na Hulanda no por tuma niun desishon di tuma hende na trabou den Kas di Kòrsou si e desishon no kai den Konseho di Minister na Kòrsou. Esun ku ta responsabel pa e minister plenipotensiario ayanan na Den Haag ta Prome Minister. I desishonnan ku ta wòrdu tumá kontra di regla e tin ku para pa nan. Achteraf, terugwerkende kracht, djarason i dia diestres di novèmber nan a bin pasa e desishonnan alsnog den Konseho di Minister. I nos ta upload, nos a kabi laga nan saka un potrèt awor aki di e dokumento. Anto shonnan, nos ta hañando tur dokumento. Anto ku nan ke rabia, bisa Asjes ta mesun kos ku den tempu di su lider. Nos ta hañando awe tur dokumento. Transparensha pa pueblo. Rabia, buska, wak, bòltu, bòltu fòrti abou, mesun kos ku aparentemente nan ta tap ami, tin hende ta bezig ta wak bosnan. Anto brievenbus ta yen yen tur dia. Bòmnan ta keda bula Pasobra ora ta trata di tuma desishonnan skondí, ta kosnan feslá. Presentá den un rueda di prensa, gaña komunidat atrabes di prensa ku no a tuma niun hende na trabou, anto ta resultá ate ate desishon aki, shonnan, ate desishon aki. Nos ta poster riba Facebook awaki. Suma ta laga nos upload e dokumento. Nos ta saka un potrèt di e besluit. Nos ta poste pa bo sa mes por tuma nota di dje. Kuater bia ocho nuebe nuebe shete. Gabinete Asjes ta bisando ku prensa ta gañando ku e situashon na Kòrsou ta malu. Nan ta bai usa sèn di pagadó di belasting pa hiba un kampaña agresivo di PR pa asina kontradesí ku kos ta bon i no ta bèrdat ku kos ta malu. Kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Liña ta brí, bo por indiká na nos ku bo tambe ta konsiderá ku Asjes tin rason. Ta prensa ta gañando. Un Kòrsou, un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. Bonochi, Hotel. Kua bai? Kua bario? Kwartier. Kwartier. Bisa mi kwartier. Koko City. Sorry? Pe nan ke la tumele di bin tur hende ku bo por bai konfia den dje dje swift so lo e sigui ta oneerlijk. No ta usa e palabra oneerlijk. So si bo ta eerlijk di bisa no e nan mi por bai paso mi no ta posiciona pi nan. A esei mi keda bisa. Ok, awor ta berdad ku situacion no ta malo anto ta prensa ta gañando den medionan di comunicacion? No no no, situacion no ta bon na Kòrsou, no no no. Ok. Tabata traha ke sap mata limpia ora ke mata ta subi dak hende nan kawon paso nan por paga bo pa ni barata mes pa nan por kape pa lo nan. Ok. No ne anto bo bai landfill tambe nan traga bo senta mas tampoco pa bo buen job paso bo tin ku paga anto un tin sent pa paga paso si bo ta compra un trabou barata bo bo ta debe paga caro y mas subi ta sushi paso lo keda. Ok. Bon, kwartier, danki. Felis anochi. Shona, nos ta bai un ratu ku e jingle. Un mihó Kòrsou ta posibel, pero no bou di e sirkunstanshanan aktual. Skuch'é. I sí, shona, un mihó Kòrsou ta posibel, pero mester bin un reforma. Asina aki no, shona. Asina aki mi ta kere niun pais na mundu no a weta. Nuebe luna, tres prome minister. Ku ken bo tin ku papia? Esun a bin, esun a bai. Awor aki, un minister di finansas atrobe subiendo avion, bayendo Indonesia. Ke ta bai hasi awor? Wak pali kokonan di Indonesia pa bin ku nan aki nan. Ke ta bai buska? Shonnan. Ku ken e ta bayendo afó? A base di kiko? Bai Portugal sinku dia. Bai papia ku e minister sinku dia òf bai kumindá tur famia bisa ku bo a bira minister danki na un asiento hòrtá den e pais aki? A base di kiko? Liña ta bri. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. Bonochi, Sander. Kua bario? Riba kaminda otro. Ok, auto. Ok, bisa mi. Nan ta bai gasta sèn awoki ku un kampaña agresivo pa kontrarestá lokual media ta bisa. Sorry? E kampaña ta bezig basta tempu kaba, so ami ta testigu kaminda nan tabata kore kita bòter di gas, silinder di gas bashí for di chinesnan kaminda hasiendo nan trabou mas difísil ke ta. Muchu sa ki mas tin den tapá. Ok. Pero nan ta bisando ku prensa ta gañando ku e situashon na Kòrsou ta malu ekonómikamente. Bo ta gaña Pablo. E ta bèrdat òf no? Bo hasié malu ta bo pèrdè bo pèrdè e negoshante bo ta hasié e bo malu no. Bo Ok. e negoshante tin ku wak mas pa e lora e lora ku su negoshi entonces ta malu pa e ta konfia no. Dus e situashon ta malu segun bo si òf no? No, e situacion ta malu. E no ta malu. Bon, e situacion ta bon, basta nan duna un man pa e hende cu ta cu ta haci su trabao hacié di un manera facil. Bo comprende? Ok. Ta berdad cu 2000 hende a perde trabao, si of no? Si, e hendenan ta perde trabao. Ok. Ami ta di opinion, no, caminda tin mal maneho, mester cambia e hendenan cu ta maneha mal. Ok. Bo komo bo no ta laga bo bo ami ami bien kon tin laga ku ta pasando bida nan ku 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 di falta di maneho of falta di hendenan ku ke hib'é un direkshon. Ok. Bon. Ok. Perfecto. Danki pa bo kontribushon. Ok. Felis anochi. Danki. Kuater bia ocho nuebe nuebe shete. Gabinete Asjes, Documentonan cu nos haña, nan a dicidi cu prensa ta gañando pueblo y nan ta bay activa un campaña agresivo pa informa bo cu no ta berdad cu economia ta stanca ni tampoco cu 2000 hende a perde empleo. Un mijo Corsou ta posibel. Bonochi. Bonochi. Señora ta for di cua bario? Soto. Soto. Soto, bisa mi. Ami tin gana di sa no kico Will ta haci den su tumba awor aki. Pasobra e gobierno di Asjes aki ta un desaster. Ok, pero ta parti di su gobierno, te la formele. Awel si, pero mi ta kere ke ta contento di locualnan cu ta sucede awor aki. Ok, pero e medidanan a pasa na januari cu februari. Ok, e medidanan a pasa di januari cu februari, Pero semper nan a boga pa tin un gobierno limpi pa tur cos cana corecto. Anto mira con e cosnan ta bay. Wak cuanto hende ta perde trabou. Abo cu tin un trabou tambe, tur cos ta bira caro. Bo por paga bo awa, bo por paga bo coriente, bo por cumpra cuminda na drechi. Ok, ke men no ta berdad cu ta prensa ta pintando e cos No, pio. no ta cuenta prensa. Pasobra si tabata gabinete Schotten ta sinta, anto ora e di locualnan cu prensa ta saca aki ta berdad. Ok. Nan tin cu biba cu e cosnan cu ta sosode aki ta berdad nan ta. Ok. Soto ta brabo he. Si, pasobra ami, mi ta scucha noticia, mi ta volga noticia nan, enton mester stop cu e gañamento. Ami no mira nada cu e gabinete a haci esaki haci. Ok. Bon dia, cambia di minister, un ta bin for Hulanda, bin sinta gaña hende, no, no por, no por. Ami ta contra di e cosnan aki. Ok. Soto, danki pa bo kontribushon. Di nada. Felis anochi. Ok, danki. Soto di na bin fe Hulanda bin gaña mi te na Kòrsou aki. Huh. E tin rason. Wak, reunion di diestres di novèmber tabata un reunion pa komuniká na tur hende den Konseho di Minister ku tur hende ta bayendo afó. Tende Palma aki, ora el haña palabra. Palma haña palabra Anto el a komuniká ku e ta bayendo afó djabièrnè, dia sinku. No, e ta bayendo afó dia sinku di novèmber te ku dieseis di novèmber. E ta bai ta despues afó atrobe di 28 di novèmber te ku 6 di desèmber. Anto despues e ta bai ta afó atrobe di ocho di dezèmber te ku diesdos di dezèmber. Anto despues e lo laga sa pakiko e ta bayendo afó. Men por a bisa yu hende den Konseho di Minister ei. Ta ki ta pasando a, shonnan? Ke men reunionnan pa tuma desishonnan pa stabilisa e minister di ekonomia. Ekonomia mal pegá, meneer ta buska manera di subi avion so bai afó. M'a komprendé ta tin pelea pa dos medewerker bai afó poko di, pero sèn a kaba den begroting di Economische Zaken anto en por a keda kla. Finanzas a saka un advis negativo riba e di dos medewerker ku tin un bai afó, ku no a weta ku ta nesesario pa e bai ku dos medewerker den eksterior, minister a rabia. Minister a bai reunion djarason ei pa komuniká ku e tin tres biahe na kaminda, di diesinku pa dieseis di novèmber, di bintiocho di novèmber pa seis di desèmber, despues di ocho di desèmber pa diesdos di desèmber. Shownan, mi ta spera ta kosnan fruktífero pa wak kon ta sali for di e 2000 empleonan ku a wòrdu pèrdè den e último diesun lunanan. Paso ora ta tin ku trese solushon pa DE, ni Balborda, ni Palm, ni Asjes, ni niun hende un tabata sabi di trese un solushon riba mesa. Tiara Air, ke a pasa ku Tiara Air poko di? Mesun problema no? Kadifi a yena na Aruba. Ministernan a sali den un avion bai Aru bai Venezuela mesora bai atende ku Kadifi. Akinan nan a manda tres bia un avion p'e ministernan bai Venezuela, nan kier a subi avion. Nan a ninga, nan di nos a hasi sufisiente. Nan di nos no tin nada ke ber. Nan a duna asina tantu deklarashon, final di dia tres shen piku trahadó a bai kas. Esei a pasa. Ta esei ta realidat. Kura Hulanda ta tin ku buta un miyon florin riba mesa pa paga salarionan, mantené hotel habrí. Mientrastanto e kadena hotelero kolombiano GHL Hoteles ta drenta asumí wak ku inderdat un kos ku nan ke hasi. No. Gobièrnu di, ah-ah, tur kos a bai fayit. Awor despues GHL Hoteles a drenta. Awor, ki bo a kere? Ku tur hendenan ku ta traha ku haña ontslag, nan tur ta wòrdu yamá pa bai bèk tra bai bai traha bèk? No. Tin di nan ta haña trabou bèk, tin di nan no. Ta asina e kos ta bai, no. Pero, ki e gobièrnu hasi? Nada! Segun nan no ta nan responsabilidat. Kompania privá, shownan, kompanianan ta kibrando pa motibu di e medidanan inhustu ku a wòrdu tumá. Un desbalanse total. Pero ki nan tin ku nes? Bo vota pa nan anto? Nan debe bo nèt nèt nada. Nada nan debe bo. Na bon vota pa nan. Un ta na un taba buta nan einan. Ke men awoki nan ta tuma desishon nan tin kunes ku bo. Siendo ku den un pais normal kaminda demokrasia ta papia, pueblo su poder ta papia, t'esun ku ba vota p'e, ku a gana mas tantu simpatia di bo, t'esun ku ta goberná bo. Anto su desishonnan ta balansá. Pasobra ta bo butele. Shonnan, reforma. Tin tin mas kos yen yen bochincha shonnan. Pero ya, kosnan aki mi ta spera pueblo ta realisando no, ta ki tipo di gobierno bo ta haña ora nan traha un gobierno di traishon. Asientonan hòrtá, nan no tin kuné shonnan. Minister di Finansas a laga un grupo Canades bin djafó p'un afsprak. E grupo Canades ta den Renaissance Hotel ta wardando e sita. Bo sa kiko minister aktual Jardim a laga sa n'e grupo Canades ku e mes a duna nan un sita pa bini djamars ku a pasa? E di kende nan por reuní ku nan pasobra e ta bezig ku la reina ku rei. Shownan ta ki esaki? E inversionista local no ta wordo ricibi. E inversionista djafo ta wordo invita ora e yega Corsou, ta manda bisele un por cu ni cune paso nan ta bezig cu rey cu la reina. So nan bo sa weta Jardim ta cana enter dia cu la reina cu rey su man tene? Bo sa wete ta tene rey su man ta bay bin? Chaperon e tata? No toch? Bay haci bo trabou! Baña un kab'é boto. Ba bira minister, nooit gedacht, wel gelukt. Paso den sistema aki tur lokual bo soña, Ku bo a pensa ta sosodé. Bo n pensa nunka di bira minister, pero bo ta bira tòg. Pasobra por, por. Bo n kue niun voto. Shonnan kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. E gobièrnu aktual, nos a les'é aworati na komienso di e programa, a disidí ku prensa ta gañando, ku situashon ekonómiko den e pais aki ta malu, ku desempleo no ta reinando, ta prensa ta gañando, anto nan ta bai harma un kampaña di PR agresivo pa bisa bo ku no ta asina. Nan ta bai gasta bo sèn di belasting pa bisa bo ku no ta bèrdat ku ekonomia ta malu. Ta prensa ta gaña bo. Kuater bia ocho, nuebe, nuebe shete. Buena Vista yama, Tera Kòrá yama, Montaña Bou a yama, Kuartira yama, Soto yama, Soto ta brabo hoy. Soto di ta basta! Ayera por sierto nos tabata den Soto. Nos tabata ta na Klein Santa Marta. Segun famia ku den añanan sesenta, den dos dia nan a lanta nan kas. Si, dos dia. Dos dia. Mi a puntra e señora dies biaha segun mi. Kon dos dia? E di si. E tempu ayá bo ta bisa bo ta bai traha bòltu material, anto bayendo direkshon di bo tereno, bisiñanan tabata ta subi huntu ku bo pa the time, by the time ku bo yega na bo tereno ta tin binti hende bou. Nan tabata yuda den un dianan di fiesta di kuaresma na a lanta e kas. Klein Santa Marta. Segun famia kaminda ta tin un grupo grandi kaminda nos a platica sigur un ora y mei riba reforma shonnan. Firma! Poder den man di pueblo. Abo ta buta, abo ta kita. Un miyo Kòrsou ta posibel. Bonochi. Bonochi. For di kua bario? Brievengat. Brievengat. Brievengat bisa mi. Manera shor ta bisa hoy. Blinky Frisbee mester pa frente na nan bende for. Sorry, ripitia pa mi, sigun mi bo radio ta un babo radio. Blinky Fleet grandi mester pa frente na nan bende for. Blinky Fleet. Brief. Serio. So, Ok. hopi cansa. Ok. Ok. Bon, Brievengat. Brievengat ta cansa. Blinky Fleet. Shownan kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Radio Mas su number di telefon. Nos tin e liña na abri un ratu. E aktual Prome Minister señor Asjes a laga sa ku prensa ta gañando ku situashon ta malu na Kòrsou. Prensa ta gañando ku 2000 hende a pèrdè nan trabou den e último diesun lunanan. I el a pidi su sobrá koleganan minister p'e bin ku un stuk den Konseho di Minister pa aprobá sèn pa hiba un kampaña agresivo pa kontrarestá ku e situashon ta malu. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. Bonochi Schotte, Sterrijk. Sterrijk, bonochi. E gobièrnu aki ta proa. Ekonomia no ta kaso, e gobièrnu proa tambe ta e proa. Ok. Ta e kasa di ku bai. Na ki bo ta midi e situashon di brua? Brua, brua ta konta meneer Wes, bo lilu. Ok, ke men ster. Como bai car wash ma hende sku y su a mustra un bol di webo. Ta mira hende gobierno. Ok. Sterrijk. Danki pa bo pida. Bonochi. Sterrijk di e gobierno ta brua mescos cu un bol di hilu. Pero shownan, con por verwacht otro tampoco. Mi ta bolbe ripiti, un gobierno cu no tin cunes cu e pueblo. Nan teinan, e ta un gobièrnu di tene un pusha. Esun ta tene p'e otro un push'é, pa esun no push'e otro, e tambe ta tene. Niun por laga otro kai paso despues di e kòki nan niun no tin futuro. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. Bonochi, Schotte. Bonochi, señora. For di kua bario? Daniel. Daniel, banda bou. Anto mi kier a bisa ta ku mi kier a bisa ta loke nan ta bezig kuné Ta meskos ku temporada di Hitler, kaminda ku Hitler a wak pa e dominá e media promé, anto el a bin ku un kampañanan di PR hopi agresivo, kaminda el a kuminsá ku un crowd psychology, e tabata pa e kontrinkantenan no tira otro notisianan kontra di nan den e pueblo, nan tambe tabata saka di nan pa nan konvensé e pueblo mas tantu paga mas tantu hende na nan banda. Ok, nan ta nan tabata florider awa e tempo ei tambe, no? Ablis? Bo ta kòrda ku Hitler tambe tabata manda florida den awa pa tene e pueblo sumiso. Sí, anto e tabata hasi tur sorti kos, pero ta tin un peña kampaña hopi agresivo, anto si ta hende nan ki ta bai a bisa ku yo ta hasi algu otro ku e awa ku nan ta bezig no ta yo no ken florida awa aki. Juist. Mi mandi bo bisa dia pasá. Korekto. Dus Daniel, situashon na Kòrsou, ekonomia ta mal pegá. Sí, hopi malo. Desempleo ta reinando. Dus awor aki nan ke gasta sèn di bo belasting pa hiba un kampaña pa informá bo kontrali na lokual abo sa. Si e yama crowd psychology, nan ta tira den pueblo anto laga nos mester brua, ta forma un kaos. Ok. Bon. Daniel, danki pa bo kontribushon. Daniel tambe ta ta duidelijk. E di e koki ta a la Hitler. Ja. Kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Un mihó Kòrsou ta posibel, pero no asina ki shownan. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. Bonochi. Ba, bai volume. Sir, bai volume. Bai volume. Na unda prensa mes ta? Na unda prensa mes ta? No, nos no sa. Ami ta prensa. Ami ta ripará niun ta reakshoná. Ok. E kos ta un deklarashon di guera. Ok. Se ta mete un opinion ku unda prensa mes ta. Bon, prensa, segun mi no a tuma nota ainda di lokual Asjes a laga sa. El a sali segun mi, el a sali ayera den un korant ku Asjes ta bai buska un consultant externo specialisa den media pa hiba un campaña agresivo pa contraresta locual prensa awe na Corsou ta indicando cu economia ta pega y cu desempleo ta reinando. Un mihor Corsou ta posibel. Bonochi. Hello, bonochi. Bonochi. For di cua bario? Mahuma. Mahuma. Bisa mi Mahuma. No, prácticamente como mi keda buta mi input un rato. Ok. Mi ta spera awor aki ku hopi hende por mira ku loke ta pasando den e senario ki bo wak dos aña atras of kon tur kos a pasa. Awor aki gewoon e foral esnan ku a vota Pueblo Soberano, pais, pa mira ku bèrdat nos mester di un reforma. Ok. Bèrdat nos mester di un reforma mes sput. Anto pa e lugar di bai dilanti nos keda asina aki nos nos ta nos no ta manda e lugar dilanti ta kaba nos ta hopi atras. Korekto. Anto praktikamente bo e pregunta ku ku bo a hasi over di over di prens kos ta hopi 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 odido awor aki. Juist. Bo comprende ora bo ta den bo ta den bo ta den kaya hendenan ku ta den kaya Sa cu cos ta echt jodido si bo y nos no por keda asina di drai mas. Ok. Pues mi ta spera cu kende na hendenan por mira tambe cu loke bo ta haciendo pa duna bo e forsa y e votonan pa bo por sigui bai dilanti e lugar aki. Esey ta mi input. Danki Moma. No? Great. Pasa bon. Bonochi. John F. Kennedy a bisa, Do not pray for easy lives, pray to be a stronger man. Mi shownan, ta esei nos ta hasi tur dia. E team ku ta bezig ku team di reforma, ku tur e kontratiemponan ku ami ta haña den mi bida, mi ta pray no pa un bida fásil, mi ta pray pa mi ta tur dia di nobo a stronger man. John F. Kennedy, mañan sinkuenta aña ku nan a asesiná presidente merikano e di 35 na Merka. Un mihó Kòrsou ta posibel. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. John F. Kennedy tambe a bisa, No wak ki bo pais por hasi pa bo, pero ki abo por hasi pa bo pais. Babo. Si, John babo F. volume. Kennedy a bisa tambe, No wak ki Ba, babo bo volume, pais amigo. por hasi pa bo, pero ki abo por hasi pa bo pais. Korekto. Bo, ok. Danki. Di nos tur tin parti den e kos aki, sea ku ta foi chai riba ta i abou, nos tin ku sera kabes uni pa e loga aki bai dilanti. For di kua bario? Penstraat. Penstraat. Danki Penstraat. Penstraat tambe ku su su quote di John F. Kennedy. I ta bèrdat. No warda ayudo bin seka bo di niun hende. Reforma shonnan, e poder ta den bo firma. Si bo ta eens ku e situashon situashon aktual, manera bo ta wòrdu goberná ta bon, shonnan, nos ta lag'é asina aki. Pero segun mi e kòki no ta bon. Hende ku bo ta vota p'e no ta goberná bo, bo no tin garantia. Kòki ta un basilon. Polítika awe na Kòrsou ta un basilon. Un yamada mas, Chris? Shonnan kuater bia ocho, nuebe nuebe shete. Ultimo yamada pa awe. Gabinete Asjes a disidí ku nan ta buska un consultant djafó pa pag'ele hopi sèn pa bisa bo ku kos ta bon. Hende no a pèrdè su trabou den e pais aki. Ta prensa ta gañando bo. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. Bonochi, ku bai pasa? Kua bai papa? For di kua bario? Ah, no, awo aki riba kaya di auto. Auto. Bisa mi. Si, su para kani kaminda si, lo sento bo. Ok. Tal bai. Bon ehèmpel. Si, E gai berdí mi ta haci den e stoel ei. Mi no ta mira e gai echt, mi no por mira gai aki, bo sa. Glenn Sulbaran a butele. Abia? Glenn Sulbaran cu a coge asiento di Partido par a butele. Awel si, awel si. E gai cu bo no ta mira nada di cultura di Corsou, pero ora bo mira e na Japon, mane e e e señor Maxima cu e meneer otro ei, Bo ta mira djente afó, pero ora un kos di nos kultura, kualke aktividat di Kòrsou, bo no ta haña yu kaminda. Dikon? Ki kei ta si riba? Por fabor, baha laga otro hende ku ta sinti algu pa pais aki, no? Laga e sinta i bo baha. Please, Shanti. Ok. Hombre, pero. Danki. E auto tambe ta ta duidelijk. Hombre! Baha! I ta esei ta realidad. Awe no bo no tin e derecho di ta caminda bo ta sin ta ta goberna e pais aki, pero sin embargo nan ta sinta enan. Shownan, un bia mas un programa specialmente prepara pa boso. Economia stanca, desempleo ta reinando den nos pais, pero sinembargo e gobierno actual a laga sa cu e ta gasta hopi cen pa un campaña mediatico agresivo pa contradeci locual abo ta bibando awe den e pais aki. Pero un cos cu bo ta bibando un hende por cambiele cu un campaña mediatico. Nos ta dispidi for di studionan di Un Miyo Corsou ta posibel y mayan nos ta den bario mayan, mayan, unda nos ta mayan? Montaña no? Nos ta den montaña un bia mas. Shownan ku hopi amor un bia mas for di studionan di Mi Un Mihó Kòrsou ta posibel, un programa speshalmente pa boso kaminda awe nos a habri liñanan pa boso tambe partisipá. Danki pa tur esnan ku a hasi i duna nan input i te djasabra awor ocho or di anochi. Reforma! Un Mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.